Abantu abatangiriire omwaka ahari Kashari Farm Resort omuri Mutonto Rubaya omu disiturikiti ya Mbarara babaire baijwire amashemererwa kandi aba bacamwirwe omweshongo Sister Charity obateire omuziki okufa kukabura. Shaaha mukaga kuzikire ziti, Habaireho okubarira fireworks ahagati y'amashemererwa maingi barikutangira omwaka 2025 kandi Loyda Twinomujuni mukama w'omwanya ogu atabarukize abanyambarira omwaka musya kandi yabashaba okukorera entunguuka. Ogw'amatsiko. Buri omwe agire amatsiko ahabw'okuba Ruhanga waitu ariho, Ruhanga ahuriire, Ruhanga waitu naaza kutuha byona ebi turikwenda tukwatanisize hamwe tukundane kandi tutakayebwa kushomesa abaana baitu. Abaana baitu tubate omu mashomero. Baana mwe, omwana ori omu ishomero weena aijuke kushoma ebitabo bye. Areruya! Areruya! Yes. Twaza omu rurembo Mbarara, orikukurira ekanisa ya Holy Spirit Fire Church, Pasita Willy Tumwine hamwe n'orikwebembera ekanisa ya Desta Cathedral, Bishop Nathan Ibrahim Turyamureeba bajumiriire oburo bw'enguzi obuteekire mushekye omu ihanga. Aba bagambire ebi omu butumwa bw'okuhindura omwaka 2024. Oburyanguzi, obu nibabeeta buryanguzi? Oburi bw'enguzi. Bukanyire. Corruption has come so high. Wakwata empisi okagiriisa enyama nooba waayikora omuriisho. If you get a hyena and keep it with meat, you have hole in your eye. Museveni you're very good president. President Museveni ori president murungi. Kwonka abashaija baawe abamwe. But some of your men. Bariyo nibakureebya. So we want today, 2025, we fight corruption. Let's fight that disease that coming back to look for votes. But whoever is a corrupt leader, Twaza kuza omu mwaka musya. we are entering a new year. Omwaka ogu tukuzamu, This year, itwe aba politics those of us who are politicians, tumanya eki kimanyisa. we know what it means. Kwonka kandi imwe, But yet you, hariho ebintu bibiri. there are two things. Hariho ebya Kaisari, There are those for Caesar hariho n'ebya Ruhanga. and there are the things for Itwe God. aba politics turi omu bya Kaisari. So for us, we are doing Caesar's things. Egi niyo hekalu ya Ruhanga. And this is God's temple. Tutendereze Ruhanga. Let's praise the Lord in the temple. Kwonka nabwo waaza omu bya Kaisari, When you go for Caesar's ori things, omwana wa Ruhanga. keep a child of God. Murekye kwangana ahabwa politics. Ndi Aidan Bataringaya hamwe na Ali Wasswa.